Y lo tenemos aquí, cilindro 1, 2, 3, 4, 5, 6, que es el orden de encendido. Hay problemas con el 1, con el 2 aquí se puede ver, y con el 5 también, el 3. En realidad todos tienen problemas. Muy buenos días, amigos y colegas de tu canal Autodiagnóstico Detroit. Aquí tenemos un video relativamente rápido, creo que ya vi la falla de una Hyundai Santa Fe, donde ahorita la tenemos en carga. Vamos a prender las luces, lugar de retroceso, o sea, está en retroceso para sentirse la falla. Una falla como de misfire. Entonces, aprovechando este equipo y con estas pinzas ya puestas en el secundario, ya configuré cuáles son los disparos positivos, los negativos, el orden encendido. Este sí está trabajando bien, que es el 6. Y aquí vemos resultados: fallas de cilindro, el 1, 251 fallas, el 3, el tema falla, 509, el 5 falló más. Tiempo de disparo está bien, la bobina está bien, pero el tiempo de combustión si no está bien. Como pueden ver, el 1, el 2, y bueno, están todos disparejos. Esto me da a entender que debe haber problemas con inyección, ya que este pico hacia arriba pronunciado, el indicio de mezcla pobre. Las bobinas tienen buena remanencia. Entonces, bueno, vamos a decirle al cliente si autoriza desarmar. Desarmamos y chequeamos todo de una vez. Ok, compañeros, hablamos con el cliente, nos autorizó el trabajo y ya desarmamos aquí el pleno de admisión. Ahora vamos a sacar inyectores, bujías y medir los cables. Ok, a eso vamos. Amigos, se sacaron las bujías. Estas bujías se montaron hace poco tiempo, si está quemando mal, pero no tienen problema. Sin embargo, le vamos a probar su resistencia otra vez. Todavía tiene la grasa dieléctrica. Aquí ven. La vamos a probar otra vez su resistencia, la probador, la vamos a limpiar. Pero el problema está aquí en los inyectores. Esto está sucio. Hay que verificar el tanque y todo eso. Vamos a sacar aquí. Este es el inyector 1. Me llevó todo sucio. Bueno, vamos a sacarlo así en orden. Vamos a sacarlo, limpiar lo que se puede, montarlo en la máquina, a ver cómo están. Si no, lo limpiamos una vez. Compañeros, siguiendo aquí, si quitar los inyectores del 1 al 6, y si vemos que el 1 tiene deficiencia, el 2, si hay diferencia, aquí ya vemos. Entonces no los he limpiado, voy a limpiarlos y pasarlos por la máquina otra vez. Pero si hay deficiencia en el pulverizado y aquí. Entonces, bueno, vamos a limpiarlo con ultrasonido y volver a hacer el banco de pruebas. Ok, una vez limpio los inyectores en ultrasonido, ahora sí me está dando todos parejos. Los puse en el mismo orden, del 1 al 6. Ahora sí. Y pulveriza mejor. Vamos a esperar que pase todas las pruebas y bueno, montarlos otra vez. Ok, compañeros, ya siguiendo aquí con esta Hyundai Santa Fe, ya se armó todo en su sitio. No hemos colocado los osciloscopios, no hemos encendido todavía, vamos a encender. La primera encendida, a ver. Y luego ahora le metemos osciloscopios, a ver. Espera que cargue el sistema. ¿Ves si todo está allá sin botes o algo? Ok, seguimos. Cegando la bomba, vamos a ver. Otra vez. Ok. Ok, vamos entonces ahora a meter los osciloscopios a ver. Ok, ya tengo instrumentado aquí los cables secundarios a los osciloscopios. Las bobinas en su orden, los disparos positivos, negativos, orden encendido. Todo aquí. Vamos a iniciar y prendemos el carro a ver.
O prendemos el carro primero. Vamos a prender. Prendimos. Ok. Y vamos a instrumentar aquí. Iniciar. Y vamos a ver cómo se comporta. Ahora sí. Ahora sí está estable. Vamos a llenar estos cuadros aquí que faltan. Kilovatios. Disparo. Ok. Tenemos aquí hasta ahora 17 kilovoltios de disparo, tiempo de combustión ahí está más o menos, tiempo de carga. Vamos a esperar que haga el análisis completo. Vamos a esperar que haga el análisis completo, más un ratico prendido y examinamos a ver. Aquí hay un comportamiento aquí en el signo número 2. Hay un detalle en el 2. Vamos a ver. Ok, bueno, ya tenemos cuánto tiempo. Bastantes páginas grabadas, 1300 a 1400. Y nos dimos cuenta de algo. Cilindro 2 y 5, que es la misma bobina, está deficiente, no tiene remanencia como esta. Vamos a verlo de esta manera. Tiempo de carga bien, pero aquí no. Miren, no tiene remanencia. Y el 5, que es la misma bobina, 2 y 5. 2 y 5 tenemos que son cilindro 2, 2 y 5, esta que está aquí. Esta bobina que está aquí, para acá sale el 2, para ver, 2, es esta, perdón. 2 y 5, esta bobina que es nueva, genérica. Esta bobina está deficiente. 2 y 5, vamos a verlo de esta manera. Mejoró, no se siente una falla bastante grande, pero no está bien. Ahí lo podemos ver. Su pico de voltaje, la remanencia, no tiene remanencia como esto. Vamos a detener. No tiene remanencia. 1, 2, 3, 4, 5 y 6. Tenemos una falla en la bobina 2 y 5. Vamos a analizar esto. Prueba de balance de segundos. Ok. Y ahí está. Por supuesto ya coloqué las polaridades como van aquí abajo, normal. Le damos a iniciar y ahí están los resultados. No hay fallas de cilindro. Tiempo de carga la misma. Tiempo de chispa obviamente el 2 y el 5 cambia porque tenemos deficiencia de esa bobina. 2 y 5. El tiempo de combustión, bueno, obviamente tiene que cambiar. El disparo, bueno, se ve un poquito menos el 2, el 5 aquí se ve igual, pero esto es un promedio. Me interesa más esto y esto. Y aquí se ve la diferencia del 2 y el 5. Y aquí también. Entonces ya podemos hablar con propiedad del cliente que la bobina 2 y 5, hay una bobina que está dañada. Está deficiente, mejor dicho. Ok, compañeros, ya tenemos buen rato analizando aquí. Bueno, nada, ya descubrimos bobina 2 y 5. De hecho aquí falló el 2 y 5. Bueno, el 1 un poquito el 6, pero más falló el 2 y 5. Ya sabemos que está la bobina deficiente. Pero vimos algo muy importante que enseñó yo en los cursos, el rizado del alternador. ¿Por qué me fui a eso? Primero, que hay que revisarlo siempre. Segundo, porque vimos que el velocímetro lo están marcando solo estando el carro parado. Y el historial de este vehículo llega porque la falla da golpes, la caja da golpes en los cambios, segunda a tercera. Y el velocímetro se vuelve loco, pero fue después que repararon el alternador. Muéstrame el regulador. Y miren, voltaje AC, está filtrando voltaje alterno hacia el sistema. El regulador, la diodera vino mala. Este se lo montaron, se ve que fue nuevo, no sé. Como que no sirvió, no sé qué pasó, pero el caso es que todas estas fallas de que se vuelve loco el velocímetro y falla la caja,
viene después que repararon el alternador. Entonces aquí vemos el resultado de que el alternador tiene problemas. Con este equipo también se puede analizar todo eso. Esa parte todavía no la sé hacer, pero con eso es suficiente para saber que ese alternador no tiene problemas. Por otro lado, ya se le aconsejó al cliente que hay que cambiar esta bobina 2 y 5 para que quede bien, porque bueno, ya lo vimos aquí. Entonces bueno, lo vamos a entregar así hasta que el cliente consiga lo demás. Ok amigos, ya aquí rodando la camioneta. Nada, tiene un problemita en la caja. En segunda, tercera hace un vacío, pero ya es caja como tal. Ahí lo hizo ahorita. Ya se corrigieron todo lo demás, pero bueno, hay dos bobinas que cambiar. Yo sugiero que mejor cambiar el paquete completo. Y bueno, ya se le quitó la otra falla. Ya lo de la caja no podemos hacer más nada.